Sslam n Ṛebbi yezmer fell-awen. Aql-aɣ di taddart At Wizgan. Ass-agi xedmen tajmilt, kan qqaren un hommage i le colonel Muḥend Ulḥaǧ, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ruḥen-d imjahden, ruḥen-d wid t-iḥemmlen, wid yessnen lqima-ines. Aql-aɣ deg At Wizgan dagini. Donc, après les interventions akk dinna, bon, taddart-is. Aql-aɣ deg umkan anda yella le projet, amek i s-qqaren, c'est un complexe culturel. Mazal le projet, malheureusement, ur ifuk ara. Ata dagini, tura dagini les interviews, iruḥ-d Xaled Bunejma ar dagini bac ad yuxem. C'est des déclarations tura i d-xeddmen dagini ṣḥab la CNEC. Juste une déclaration i BRTV i tt-ixdem dagini Monsieur Mḥend Ɛcir, c'est un responsable de la coordination des enfants de Chouhada. Yettabaɛen, voilà, la coordination, il est dirigé par Khaled Bounejma. Tura ad nwali d acu ad d-inin dagini. Tagi d At Wizgan.